Do you feel nga ambunan da ka iti nagadu nga tao? Or probably a member iti family kat isu mismo iti mangparparigat kanya. Well, katong sawan dagiti mismo nga asir kanyam, dagiti anak mo, ti asawa, dagiti relatives mo, karuban, workmate, schoolmate, friends or best friends, dagiti hamo ekspektaran nga isuda nga mapagtalkam ko nga iti tiyempo ken matarayam iti tiyempo iti kaparasan. Diya isuda ko nga namnamam nga ima iti apo nga mangited iti tapik iti likod. Isuda pay mismo iti mga payat-payat kanyam. Nga to the point nga ni handa ka pay pulos ka asyan iti rigat ken padas mo nga mangdadadal iti nagan mo. Nga kaitutupra pa yan iti Rupa nga buybuyan ti tattao kapusta awanan ti Rupa ken awanan ti reputasyon mo nga isang sangom iti daduma nga tao nga nakahistoryanda. Iti Salmo chapter 3 dayto iti sitwasyon kan kaso iti sitwasyon iti biag ni David. Dayto iti maysa nga bersikulo verses kan chapters nga mangibaga kadtayo concerning iti panagrebuild iti anak na. No kitaan tayo ni aring David kat awan problema kanya na when it comes iti gubat, when it comes iti war, and when it comes iti kuna tayong panangilaban iti hand-to-hand combat. But one of the most painful event that happened iti life ni David is when he tried nga nagbalin nga sobra nga konsenti iti anak na. And when the people are looking, and when his children are looking iti justice, binabayan na ti anak na. And in return, dagiti anak na nagrebuildi kini amada. Dagiti anak na ni Absalom, kat he would try to kill to the point ni father nang haan na pay kayat nga makitan ni Suna. So this chapter, kat it was a sad nga event, and ada ti mangibaga nga naisurat daytoy while ada isuna gidalan nga pumanpanaw isuna iti panang kamkamat ni anak na nga Absalom nga kayat na nga patayon kayat na di ulo ni David nga yawid da kat di ulo lang ti yawid da. It was a very devastating chapter iti life ni David, and iti biag dagiti Hudyo when it comes iti pains ken heartaches karakano dagiti closed nga tattao kanya da, and to the point nga adan iti death threat, and even they would threat your reputation, they would threat your name, uray pa iti pamilyam kat mairaman dagiti anak mo kat mairaman. Usually dagiti Hudyo kat they would go iti chapter 3 iti Psalm nga aglinong datoy, and they would find their comfort iti chapter 3 iti Psalm. Kunana iti verse 1, Lord, how are they increased that trouble me? Many are they that rise up against me. Could you just feel iti bersikulo nga daytoy nga ibagbaga ni David nga apo naganudamutan dagiti mangkamkamat kanyak, mangburburibur kanyak, mangdisdistubo kanyak. Dagiti anak ko ni Absalom, inuri dagiti tattao nga indadaulo kat ni nagtalikod damutan kanyak. Lord, apay dito yan. Lord, apay dagito nagaduti against kanyak. Amo matapon Diyos, ngay papatik ngagsirbi kanyak, apay nga kastoy nagaduda. And many times, the same question nga ada kada tayo nga, Lord, I have been so faithful kanyam na mapay nga kastoy ti mangyari ti biag ko. Just thinking ko, Lord, kat ilaban na anak mo and I will be faithful, but Lord, kaslang awan kamat. In the life ni David, kat the same situation nga rimor kanya na kunan na Lord, nagaduda nga nakasagana nga mga birbiro kiti ulok. Nagaduda nga mang dadadal itinagan ko. Apo, api nga nagaduda. It is a verse
nga iluklukatan na lang, itinagudgud nga rigna kung puso ni David. Di versikulo 2, kuna na, many are they who say, "Oh, of my soul, there is no help for him in God." Selah. Napitas yung word nga Selah. Kahit na nga sa word di jay, kat agpos kabit, sakbay nga ituloy mo di bersikulo, sakbay nga ituloy ko na ito ibagak, panunutok pa'y man. Ikak ti basit nga minuto, ikak ti adong atindog nga minuto, nga panunuton no, anya itikat mo ibaga kanya kapag ti sitwasyon nga ito. Lord, agpaiso ka di. Agpaiso ka di ti bagbagada, nga awan, binaybayan akon. Inumids nga kaslakat kong ti bumigay. The best thing to do is to learn from the word nga Selah, to stop for a while and talk to the Lord and see yourself iti sangwanan niya po Diyos. Nagpaiso ka di ti bagbagada. Nagpaiso ti bagbagada, then humble yourself tapno may simpay ti bagim. Nang hangag paiso di bagbagada kat adulang iti full sa akusasyon nga mangpatpatay iti reputasyon mo. Mangdadaral iti pamilya. Kung iti so ti Apo, you just sit down, isang wanan iti Diyos. Have a deep breath and look at yourself iti sangwanan ni Apo Diyos. Agpaiso ka diti bagbagada. And run to the Lord for help. And seek iti sirib. No niya tikasta nga magsango iti padas. Awanan, agpaiso ka di. Awanan, awan ka di Apo. Agpaiso ka di iti bagbagada nga imbatin. Agpaiso ka di Apo Diyos. Agpaiso ka di takusasyon nga imbatin na po. Nalpasan, nagpatinggat ito record. Lord, awanan ka di tibiyang. Biyang mo itibiyag kon. That is a time. And that is what David did. Iti tiyempo na ito. Inlatag na tibagi na tisangwanan iti Diyos. Iti tiyempo ti kapadasan. Iti naunag nga panagpanpanunot. Kat ti sincero nga panangkita kanda pagpakumbaba nga panangkita tibagi. Kinita na tibagi na tisangwanan iti Diyos. Nga din mawa ti sirip. Yung versikulo 3, kunana, but thou, O Lord, you are my shield. You are a shield for me. My glory and the lifter up of my hands. Lord, ipukpukaw da nga hanakmutan nga etan. Ipukpukaw da nga batin ako. Ipukpukaw da nga nalpas man tibiyag ko. Ngam Lord, dahito lang ti kapintasan nga marami dak. O Apo Diyos, sika iti shield, iti biyag ko, mangprotektar kanyak. Iti nagano nga nagsasakit nga ingayang da nga magapu, ingayang da nga sao nga magapu tingiwat. Apo Diyos, sika iti tagay ko, nga awanan iti reputasyon ko. Sika lang tinabat-bati, nga ragragsak ko. Apo Diyos, sika iti mabaling nga mangingato iti ulo. Taki nagpaisuan akong mga mabagkat, iti ulo, iti palalo nga babayin ko, iti sangwanan, dagiti tattao, kung dagiti daduma nga ari, kung dagiti kalaban ko nga inabak, kung agur-uray dati na ito nga tsipo, akat katawa na nanguna ti demonyo. Nga maui-uyaw ka, maui-uyaw tinagan mo, Apo Diyos. O Apo, sika lang tinabat-bating at pagtalakak. Kunana verse 4, I cried unto the Lord with my voice, and He heard me out of His holy hill. I cried to the Lord. Anak lang nga nagpanunot, nga nagtugaw, and while sitting here, nga pumanpanaw ti palasyo, nga tartarayak, ti anak ko nga mangkamkamat dagiti soldado, nga kahit nga patayon nga lang, nga yawid dati ulok, parang dati anak ko. And while I'm looking at myself, it is angwanam. And while I'm looking at your plans, and while I'm asking and I'm begging, Lord, I'm fully nailing ilalansak iti pamatik lata iti panangaywan mo. Apo Diyos, agsangitak lata. Sika lang, ti mabaling pagsangitak.
I cried unto the Lord with my voice, and He heard me out of His holy hill. Selah. Remember man yung word nga Selah. Nga kahit tangasawan. Before nga mapangka di sumaruno, panunutak ko I'll think about this, and I'm going nga ilan saray iti panunut ko. I will keep trusting my Lord, no matter what, and no matter what situation, o no negative man iti sukat na. No hangko man nga makita ti sukat, I will still trust my Lord. Agsangita ka niya. Iso na lang ti pagsangita ka. Pagsanda ka. So ti pagtalakak ti biyak ko. I lay down and slept. I awake for the Lord. I awake for the Lord sustain me. Iti tiyempo nga na ito Agyaman aktibasit nga tulog ko. No adaman iti na iturog ko no apay nga nakay nanakat, it's because of you. Agsangsangit ka may turugan na klaan ng agsangsangit ka niyan. Pagiptutak klaan nga sikat ti mangititan iti nanak ti pisikal ko. Nga mang papapigsakan, mang parparita tinakam kung panuno ko mangyasang. Diyan ko nga hangko nga kaya, sikat tinang parita ka niya. Agyaman ako. I will not be afraid of 10,000 of people who have set themselves against me round about. And ito yung 10,000 nga tatao. Implying nga nang aribong bung, kan mang paplano nga mga bun, kan mga bus kanya. Anya ti pagbuti nga. If you have intended nga this is my time, then I will accept it. Nula ito ti tiyempo nga malpason, kanawanan ti planong kanya, then I'm going to accept it. O Lord, I will not fear ti kinadalo, iti kalaban. I am reminded when I was there just agad. Every night nagpakita ti demonyo trying to disturb me di pagiginak. Ano na dumakat kahit ko lang agbakasyon matiti bagyo panakaglugan iti Lizardo GL Trans. Uray di bas mapuspus iti pusok. Uray di ti balay makita ka tayo sumabat adada. Katakatawa na iti arubayan. And to the point nga uray pa di lulak nga dito late nga nilulak nga pulunya. Madama nga isimsimpana iti pagturugan da kanilulurnes. Bigla nga na boses nga nang butang kanya na ako na in may ti apum dito nagawin diti bagyo. Bagam di apum nga mo pasublin di sagada tano pasublin mi zuna. Patayon mi zuna ijay. Tibut-butang di lulak. In may ti agsapang agpakpakasi kanya. Wilson. Baga ti demonyo ako binutbutang nak di rabi. Hangka kanong agsubli di sagada tano agsubli ka di sagada. Patayon da ka. And here is the verse nga nangliliwa kanya. Nga uray pa'y nagaruda. Agkut-kuti lang dagita nga demonyo according to permission kan pamalubos ti Apo. Sino ti pagbutangak? No isuda mismo kat under dati tunggal iti Diyos. Sino ti pagbutangak? No uray mismo dagita demonyo nga kat under dati pamalubos kan permission iti Apo. Nga hangay palubos ti Apo o no ipalubos ti Apo ija dalang agkut-kuti ti panagbiag ko. And if the Lord would allow them, isurat ti mangala ti biyak ko, Lula, I'll go back, ija ili tayo, and I'll fulfill and I will accomplish pasok iti mission ko diya. Verse 7, O Lord, arise, O Lord. Tumakbo ka kani. Apo Diyos, agsangsangit at kanya. Inlan sakti pamatik kanya. Apo Diyos, bumawa ka ni. Ilaban mo siya anak mo. Sagbaran na ka ni Apo Diyos. Save me, O Lord. Oh my God, for thou hast smitten all my enemies upon the cheekbone. Pagpakpakasa ka, Apo. Danugom iti pangada. Danugom, Apo, iti pangada. Rewisam iti pangada. Dagiti mang kaya-kayat nga mang dadal ti panabiyag ko. Agpakpakasa ka na, Diyos. Butakam, burakam ti amin nga ngipon dagito nga mang plano nga mang dadal kanya. What a description
nga pagpakaasi ni David. Iti rescue ni Diyos. And kung natin sa tiyapo ni David, he concluded that in chapter 3 kunada, salvation belongeth unto the Lord. Your blessing is upon your people, and that is very true. And makita tayo mo ti panagbiag ni David. After that yung scenario, God restore back the throne nga pinanawan na. Nga inalak ang tinakaw ni Absalom. Salvation belongeth unto the Lord. It is only through the Lord Jesus Christ ti mangisalakan. Awanen ti makaisalakan kada tayo tingiwat iti impyerno no halangan ni Kristo Jesus. Awanen ti makaisalakan kada tayo anak na iti tsimpo ti padas kang kasapulan no halangan ni Apo Dios. Kasapulan lang kasla tayo kanina David. Nga parigtan tayo ti pamati tayo. Kini Apo Dios. Tawanan da duma kapintasan nga pagtalkan tayo iti tsimpo. Nga mamambun. Nga iti tsimpo. Nga awanan iti rupam kenagan mo nga ibay mo pa nga mga gapustam katawan da kan ti taure pa iti anak mo na iramraman da. Iti unag ti pagtrabawan, salvation belongeth unto the Lord. Kuna ni Apo Dios, kuna ni David kini Apo Dios, Lord. Dispormaman ti pangada, burakang tingipon da. Oh, what a prayer it is. That when it comes, iti panangitakda, God is ready in His own perfect time na malpas ti panggap na. God is ready to defend, to retaliate. Iti anak na maparparigan. Oh my friend, are you also in the same situation? God will break the cheekbone na kita. Disporma na ti pangada kita nga tatao. Kung ulay ti demonyo nga mangdadadal ti biyam. Kung dagitingi panda, burakan niya pudusdohan nga literal. It just implies the Lord will not allow them nga kasjelatan. Nga haan na nga isettle nga buybuyan ni anak na nga kasjelatan. In His own perfect time. He would defend. He would retaliate. Iti agpakpakasi nga anak na. Trust Him. Salvation. In the salvation of men, and in the freedom and deliverance iti padas, salvation belongs unto the Lord. The Lord God the Father, the Lord Jesus Christ, the Lord of the harvest, who is the Holy Spirit. Oh, God bless you, my friend. God bless you.